Þá það þriðja dæmið okkar normaldreifingu. Við erum að nota sömu forsendur eins og í hinu dæmunum og nú ætlum við að skoða hversu margir hafa einkunn yfir 9,3. Nú, við erum ennþá að nota þessa sömu dreifingu áður, þar sem meðaltalið 6,8 og staðalfrávikið 1,5. Einkunnirnar táknaðar með X og nú ætlum við að skoða hversu líklegt að fá einkunn yfir 9,3. Þannig að við viljum fá að vita hvað þetta svæði stórt. Og við byrjum eins og venjulega með því að nota seta-formúluna. Og við setjum gildin inn eins og við erum búin að gera í hinum dæmunum. Við gerum alltaf x mínus meðaltal deilt með staðalfrávikinu. Meðaltalið 6,8 eins og áður og staðalfrávikið 1,5 en núna x-ið 9,3. Og við reiknum út af þessu, reiknivélin myndi gefa okkur hérna 1,66666 og svo framvegis, en við námyndum við annan aukastaf og við gætum þess að passa það að námynda rétt. Þannig að fyrst að þetta 1,66666 þá námyndast þetta upp í 1,67. Þetta ekki 1,66. Við þurfum þá aðeins samt að skoða dæmi betur vegna þess að ef við skoðum setatöfluna til þess að reyna að finna líkurnar, þá þurfum við að athuga það að setatöflan, hún gefur okkur alltaf líkurnar á því að seta sé minnin talan sem við lettum upp á. Þannig að líkurnar sem setatöflan gefur alltaf þetta svæði sem hérna vinstra megin við þetta strik, ekki það sem hægra megin. En okkur vantar svæði sem hægra megin. Þannig að þá þurfum við að nýta okkur það að heildarflatamálið undir ferli normaldreifingar, undir normalkurfunni, þá heildarflatamálið alltaf 1 vegna þess að flatamálið samsvarar líkindum og heildarlíkur eru alltaf 1, heildarlíkur á öllum mögulegum gildum. Og við nýtum okkur þetta. Þannig að við vitum að öll gild á setu hljóta vera annarkvort stærri heldur en 1,67 eða minni heldur en 1,67. Þannig að ef öll gild á setu geta verið hérna öðru hvoru megin við, þá hlýtur heildarflatamálið, heildarlíkindin að vera 1 heill. Og þá getum við nýtt okkur að líkurnar á því að vera með einkunn sem stærri en 9,3 hlýtur að vera 1 mínus líkurnar á því að vera með einkunn sem minni en eða jafnt og 9,3. Það sem þetta samfelld stærð, þá þurfum við ekki að velta fyrir okkur hvort þetta sé jafnt og. Að þegar líkurnar á því að svona samfelld stærð taki 1 ákveðgildi alltaf 0. En við getum fundið þessa stærð með því að nota þetta setagildi sem við fundum áður. Við setjum hérna líkurnar á því að x er minni en eða jafnt og 9,3, það hlýtur að vera sama eins og líkurnar á að seta sé minni en eða jafnt og 1,67. Og setjum töluna inn 0,9525 sem við finnum bara á setatöflunni og líkurnar á því að x sé stærra en 9,3 verður þá 0,0475 og eins og venjulega þá reiknum við þetta yfir í fjölda með því að segja 13.000 sinnum þessar líkur sem við fundum gefur okkur 618 nemendur sem fá einkunn yfir 9,3.